Many experts have expressed confidence in the steady growth of the Chinese economy, saying it will be a boost to the flagging global economy. Faced with the impacts of multiple unexpected factors, the Chinese economy grew 3% in 2022, a relatively high rate among the world's major economies. Lo primero que hay que destacar en los resultados económicos del 2022 es la capacidad de resiliencia de la economía china. Es decir, cómo ha resistido a este fuerte embate tanto interno como externo. La economía china, a pesar de estas afectaciones, la economía china continuó creciendo. Que haya crecido un 3% a la dimensión de la economía china es un volumen de crecimiento muy estimable. Pero además ha seguido creciendo, es decir, que es un resultado sumamente sorprendente, es un resultado loable de la economía china en la difícil coyuntura tanto interna como externa en que se ha desarrollado. As the Chinese economy is integrating with the world more closely and strongly, experts believe China's economic recovery will provide an important impetus for the growth of the world economy. China has opened up. China is a major global economic powerhouse. This means a lot to the global economy, to the world, to energy, and of course to the trade between China and the rest of the world. This has significant impact. Having lived in China for almost 4 years and seeing how China can really develop, can grow, seeing the Chinese people, how they are very active, very patriotic, and also very keen to develop their country. I have faith in China. We are very confident in the Chinese economy and the strength of the leadership and the government and the people of China. China tiene una capacidad instalada. China tiene una demanda interna que lo va a proteger, va a potenciar el desarrollo económico del país. China tiene una inserción en las cadenas globales de valor, en las cadenas de suministro, que va a crear un estímulo de la demanda interna. Se va a sentir el crecimiento muy destacado de la economía china y va a favorecer a la economía mundial.